Governu Timor-Leste iha koordenasaun di'ak ho servisu protokolu no prontu ona hodi simu delegasaun sira husi nasaun CPLP ne'ebé mai partisipa iha Jogu Desportivu CPLP tinan ne'e. Iha kuarta-feira, loron 15 fulan Jullu ne'e, tuir observasaun Timor Post iha terrenu, hatudu preparasaun ne'ebé governu halo ba eventu internasionál ne'e, hahú husi transporte, servisu imigrasaun nian, iha kolaborasaun ho ministériu relevante, inklui fatin ba alojamentu delegasaun sira-nian, no mós fatin treinu ba atleta sira preparadu ho di'ak. Nune'e mós preparasaun fatin ba modalidade rua, hanesan taekwondo ho karate, ne'ebé sei realiza iha Jináziu Desportu Dili, KGMT, atinje ona 100%, hein de'it realiza atividade jogu CPLP ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.